Pucuklah ditembak patui tangari. Ika patah dorong oye bidu amasuk anang kodo sudah jua balik. Ruah tabang la katobo tinggi bola di tobo marang gabian. Ai sungulu ala batu gula malanan kodo dandang dagam bola malayan. Oh, tadi dingin maramu dolayo dua tiga gadung di sawah. Oi, puas sengaja mana balantai. Oi, indah ko ibo matuana la hoy nan ban sai ju le nan marasai. Hoy tangadin din maramu dolai. Hoy tangadin din maramu dolai. Hoy tangadin din maramu dolai. Hoy mangandela manjangai basiluju. Kang amila manjangai ne salabanang. Oi mangandela tatang puande kanan mujua. Oi kang amila tatang puande kanan malang. Kang amila tatang puande kanan malang. Oi tangadin aramu dolayo. Tangadin aramu dolay. Oinde ma alaragi tumalada olu. Oinde ma singian banga juan narang balia. Oinde ma ala jadi tomalada olu. Oinde ma tahun di munguko disambung balia. Oinde ma
oine manantare watare waire wai oine manantare wayasa panwakoto oine mana mudoba jariame oine manan bayi naiba hitam kuku oine manan malantek tapatangan oine manu balaya nyimuku oine manada pepula ubalarangan oine mandekan wasingko an pintu oine mana barambun di alaman oine ma sawai nangkabalay ka padang pandang mambali dawat karate kapulang balilala do budian pasadu bualung nanda iliat takurai tadi baladu belundu nambun singgah di rumah malimage nangka pulang dari rasanya dari barembang pukul 1. Ona maranta anak atang wajung naman taliana bujang keturun sadoli bujang kabarangke nang kabarangke karanturang payun tantu kabamalia mande de bapak putuyara panyanana akailang gunung nada ulung iya nanakan di sini jalan simpatigo nangkasuo kalembahan kaskida jalan nangkasolo hari sadang pukul 1 rami pasanyo di pitala kade baliri tapi jalan kasumpu jalan babelo rami pasaya di melalo yodoi rami manyalang sanjorayo